dom nili abakasola marjan nang kelang don arat doan pansi tame chuning riglo lapen nili jasemet la KSA Thomson rong pi po la so KSA atum pansi jasemet nili longli alam thanik po la bangso sainik school alangli la APHRC long sar kursing timung aphan alangli lamboy kipi along alangli ladak sainik school nangibi nilit tu mahawar along ditiers long le phelang along alangli nang chini dun depen alangli lapuson kursing sar phan karbo aposini li jasemet ke la bangso Thomson rong pi la so kes e aro phan sini li jasemet ke lamboy pintu atheke la bangso Thomson rong pi ki pu la ke chin thong rong hang along li pu 3000 because me di potado po along mane me di potado puke lage alang li di tier chini ne Thomson rong pi ke athe nili tum ke bangso samelang so ke bihek pen si ithe ke ding nili tum havar nili tum si chichini la se Thomson rong pi alang li kes e ke arni si hat tarigar ni alang li banglo inhana phule long alang li la pen council chairman ta dolo hala soarni alang li tum nang chi tong dun KSA amen pen pu nang chi tong dun si nili tum ning thelo alang li phan sita me bangso nili tum kidu kisung longle kadure alang li phan alang li tum phan sita me than lo la bangso long le la pu an pen ke nili tum inghana phole tok bia sor ahawar arat lo la pen hala pu an ke belang bong sor ahawar arat lo pu sita me nili tum than pen alang li sitame aphige kopiloma halada mailong ka ninje thu bangke long le pek nangji puse alang li ninje thu rong lasi angkur aphelong chini ne pen alang li lapuson ka ninje ka bangke nilitum khoikre nilitum rat tum ke long le pek tek te la pen la bangso chinthong rong hang farming society la bangso atum sitame 3000 bighas pu labang so long le pota lake do pu lake pini arni ta nilitum phan long le pota nang paklang te lang haladak nilitum ke dwarat panta alang litum ta do pu si chi pucho lapente bangso farming society la tum ke claim hala so hut sitame la 3000 bighas ke la tum dokhor ke atheke nilitum ta thek dak nilitum ta alang litum farming society ke claim lake 2002 pen se lang litum cheng lo 2002 pen cheng bolo te pini arni 3000 bighas ke latum farming society tum ta dokhot ke lasi alang litum claim farming society claim ta hai ko pen hapre si hini pen claim pen alang litum koson si long le pota 3000 an alang litum bonai unpo lata nilitum manghu meme lasi hala so hotame nilitum hattarik arni sitame chedonde lapen to 500 bighas non amatek po lapen hala put 2500 bighas lake belang borong area si puriji nilitum pingkarong pierong do lapen tok biarong do inghana pole lapen belang borong do lapen ex kenelet thongsar alangli along le do lapen chin thong rong hang along le do lasi la an chiju pet pen si la bang so adim si sainik school ki biji polong si lasi nilitung ke chedon thek the lasi chin thong rong hang society la farming society pen 3000 because do pu la so pota do pu ke nilitung ke la ke besase lapen aku kroi kre nilitung ke lapen an so se si che songi lapen te chin thong rong hang pen si non nilitum ta belang bong sor area ta nilitum che danji lasi nang li Thomson rong pi sitame angkur phelong chini ne pen la kursing sar phan sitame arbok nang ne la pen EPHRC a party phan sitame arbok nang ne lasi nang litum kisung along ke rong arat phan si wang pen nang humri si nang litum arju nangi angkur phelong chini et si nang litum bangso sainik school phan pek non pek nang ne putan nang litum ningje nain pusti nilihin pen pachini athe nang li arni si hatarik arni ke men nang ardik pli pen si la son pek nang ji po lam nang li kaning che la si
labang so alam kaning jeke nilitum nang lipan kontem lo lagi lapuson nang li akura pelong cini ne pen lapuson kang bob thapret ke kaposi nili lapan lam than pen si inton ni kokpo kardong